Sugar? Hindi. Sa loob lang yun. Gamit sa katawan? Hindi. Tao? Kampay! Tao? Kampay! Barista. Pagkain? Hindi. Kampay! Pwede. Pwede? Orders ko? Kampay! Inumin? Oo. Soft drinks? Hindi. Siguro wine to eh. Wow! Tama? Pwede. Inumin? Oo. Alak? Pwede. Oh, wine to. Tapos na. Wine. Tubig? Soft drinks? Hindi yan. Alak? Pwede. Beer? Ginseng? Hindi. Red Horse? Pwede. Red wine?